Hello friends, today we will learn table of 40. 41 ja 40, 42 ja 80, 43 ja 120, 44 ja 160, 45 ja 200, 46 ja 240, 47 ja 280, 48 ja 320, 49 ja 360, 4010 ja 400. Let's learn once again. 41 ja 40, 42 ja 80, 43 ja 120, 44 ja 160, 45 ja 200, 46 ja 240, 47 ja 280, 48 ja 320, 49 ja 360, 4010 ja 400. Please like and subscribe my channel. See you in next video.